Assalamualaikum guys Wan, guys Wati, dimanapun kalian berada. Ini kita sekarang akan unboxing eh, prosesor ya. Jadi kita kemarin habis beli online prosesor Intel Core i3 2120. Ini kita sekarang akan coba untuk ngecek minimal fisiknya dulu guys. Kalau untuk urusan performanya kita akan lakukan tes di video-video kita berikutnya. Ini kita bongkar dulu guys, namanya juga unboxing ya, harus dibongkar, harus dibuka nih paketannya ya. Kita akan coba untuk membongkar paketnya. Ini kita lihat dalamnya guys seperti apa. Oh, ini yang tengah guys, harus disilat. Nah ini guys, oh kemasannya cukup aman guys, karena dilapisi dengan beberapa kertas seperti ini pelindung ya guys ya, biar nggak kena guncangan. Dia namanya juga paket isinya prosesor guys. Ini oh ini notanya guys ya, nota pembeliannya. Terus nah ini di dalam masih banyak kertas pelindungnya guys. Kita keluarin dulu semuanya, kita akan lihat. Nah ini dia paket kita guys, masih di protect lagi dengan bubble wrap ini biar benar-benar safe, benar-benar aman guys. Memang packaging itu memang harusnya seperti ini guys, apalagi untuk barang-barang sensitif ya, prosesor. Nah sudah, ini dalamannya guys. Jadi kemarin kita beli prosesor ini sekalian satu paket dengan fan atau dengan kipasnya guys. Kita akan coba buka ini dalamnya. Kita buka segelnya ini guys. Yang sisi sini oh ya, ini ternyata prosesornya di sebelah sininya guys. Nah ini guys prosesornya guys, ini cuman fan-nya aja guys. Ini justru yang paling penting ini, yang ini guys, prosesornya. Bisa dilihat guys ya, tertulis di situ Intel Core i3 2120. Untuk frekuensinya dia 3,3 GHz ya. Ada tulisan Malai, itu kayaknya tempat pembuatannya ya guys ya, manufakturnya. Intel ini dia gauge-nya 3 mega guys. Terus ya core-nya ada 2 ya. Kalau di websitenya kita lihat jumlah core-nya dia sebenarnya 2, threads-nya 4. Dan untuk soketnya dia cocoknya dengan soket FC LGA 1155 guys ya. Ini baliknya seperti ini guys. Terus oh ya, dia sebenarnya juga sudah ada grafiknya juga guys ya. Kalau grafiknya sendiri dia Intel HD grafik aja biasa, Intel HD 2000 guys ya. Jadi ini prosesor kita ini yang akan kita coba nanti performanya bagaimana. Nah saya taruh dulu prosesornya ini.
Sedangkan ini kipasnya guys. Kipasnya coba kita bongkar, kita lihat dalemannya bagaimana. Nah ini guys, ini fannya, ini kipasnya ya. Nah nanti ini kita coba di motherboard semua guys. Kita pasang dulu di motherboard, di Mobo, terus kemudian baru kita uji coba semua performanya ya. Kenapa kok butuh kipas guys? Karena memang dari keterangan yang ada di website Intel Core i3 2120 ini dia maksimal hanya mampu untuk menahan suhu sampai 70, sekitar 70 derajat Celcius guys, tepatnya 69, sekian derajat. Jadi ya butuh kipas lah ya, apalagi di kota yang notabene di Indonesia ini kan garis-garis khatulistiwa ya, sering kemudian dalam kondisi yang sangat panas, ini kita butuh fan atau kipasnya guys. Baik, secara fisik ya ini semua guys yang bisa kita tunjukkan di video unboxing kali ini. Untuk kipasnya, kemudian juga untuk nah ini prosesornya tadi, dua-duanya sudah kita terima dengan baik. Bagaimana performanya, uji performa dan pemasangan di motherboard akan kita tunjukkan di video yang berikutnya. Tetap ikuti kami guys ya, bocah-bocah Ciks ya, channel informasi cepat saji guys. Terima kasih.